Batang berita sehari tu. Yang di-Pertua Negeri Sarawak tetap negi MA63 jadi kontrak sosial nentu pengelantang perintah besar. Reformasi Air Sarawak nipak guna global. Raptai penuh pengerami nutup BGK 2025 mujur di PCC Demak. Sama ngalih hari serta meri tabi basa nuju semua, aku Dorina Banci dekat begulai ngau kita bak Buletin UKAS pagi Iban. Ngepun ke isi berita enggau yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, mantang kejaku Sempekat Malaysia 1963 MA63 jadi kontrak sosial ti pepandu pengguna nentuka Federal Malaysia meruan lantang serta entap. Balica Negarawan ngena pejuluk Malaysia Agreement 1963 The Key to Federal Harmony ti diatur di Arena Gemilang Detar Putra Universiti Malaysia Sarawak Unimas Kenari 5 yang nyemetak madah ke MA63 ndak patut dipedak seminat dokumen sejarah tang pemun penumbuhan Malaysia ti terus hidup enggau relevan beratur pengawak serta kawal perintah besar negeri. Yang nerang MA63 netap ke hak serta tanggung pengawak setiap entiti bak perintah besar yang kau mengaku penduduk khas Sarawak Gau Sabah Hari Sukut Immigration, Kerawang, Pelajar, Jaku, Jalai Pengarap, Tanah, Pengerja Asal serta Asil Negeri. Ia nyemetak madah pengawak merti ke semangatnya berguna endar nentuka prinsip pengasih ngau pengelantang uliah terus dijaga. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi belak ngingat ke berjeman media ramah dia tu, isu bekal MA63 suah di petalat tang nadai pun penemu ti entap. Nya kebuah yang lalau randau bekal MA63 bermalian ke belajar berpelasar ke fakta, randau mana serta pansia akademik di dalam nentukan mensia mayuh merti lagi karanya. Nangkannya Mandal Chancellor Unimas Profesor Dr. Ahmad Hatta Rasid beri besar terima kasih ngagai Tun Pehin Sri laban udah ngatai licanya. Kok ya program berkata ukai seminat negara penemu pasal sejarah menua ngau semangat berserakup tak megak seraris. Ngau Aspiration University nempa graduate berpenemu landia serta ngembuan semangat nasional. Kok ya lica negarawan dikenatai ke Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi pelasar berguna narak Pengelana civic ngau negap penaluak ngagai menua seraya nyadi pun inspiration ngagai raban Unimas ngau rakyat Sarawak merti ke agi pejalai sejarah penumbuh Malaysia. Nguyang ngagai berita bukai. Sarawak dia tu buat pelasar ti betul berjalai ke reformation sektor bekalai ni pak guna antarabangsa ti dikerandau buat Kongres Water Horizon 2025 diatur International Water Association IWA di London Kenari 3. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi madah antara isu besar di bantai bak kongres ianya berumban nukar infrastruktur air ti udah lama kelebih lagi di Eropah ti gunakan pengawak meranak pokok besar. Kok ya Sarawak udah berjalan ke inisiatif bakanya kenyau hari tahun 2024 dengan berjalan ke projek nukar ngau nyeletik batang payep lama cara berengat selampur menua. Kalau kalau kita berdasarkan kepada uh, perbincangan uh, dari segi pembentangan kertas kerja dan juga dari segi uh, pembentangan para panelis tadi, kita dapati Sarawak adalah uh, di landasan yang betul. Misalnya apabila mereka berbincang tentang uh, infrastruktur yang uh, perlu di uh, diganti, terutama sekali uh, uh, saluran paip yang uzur. Sarawak sekarang sedang dalam proses membuat penggantian dan menarik ta, uh, naik taraf uh, saluran paip uh, yang uzur di seluruh Sarawak. Kita sudah bermula sejak tahun lepas. Maknanya we are on the right track. Yang pada munyinya ngagai unit komunikasi Am Sarawak UKAS. Pengurang atur randau ngau Presiden IWA Profesor Hamad Kassan pengudah kongresnya. Ku Datuk Seri Julaihi inisiatif ti dipejalai perintah Sarawak dia tu megak seraris ngau inisiatif ti dikerandau pakar ngau raban ngagak polisi bak kongresnya ti nyerangkung sukut polisi, digitalisation serta pengawak beranak pokok timpuh panjai dikenal nyeliti infrastruktur air. Ia nyemetak mada pengawak beranak pokok besar ti diguna dikena nyeliti infrastruktur air nyadi sitik pemar ti ditapi ukai semina di Sarawak temegak mayuh menua maju serata dunia. Tang ku iya nyemetak, pekara pemadu beguna iya nya nentuka ai dikena serap komuniti enggau manah kelebih agi ngaul rebak biak baka raban Young Water Professionals ti bela disebut ba kongres nya. Jadi maknanya kita melihat ke hadapan, bukan hanya generasi yang ada pada hari ini yang melihat pentingnya ada value nilai air itu sendiri, tetapi yang water professional mesti juga dilibatkan sama sebab ianya melibatkan keperluan air untuk generasi yang akan datang. Randau begulai enggau Profesor Hamad nya dikena berandauka kerejasama enggau penyikap nyerumba World Water Congress and Exhibition WWCE 2028 ke alai Malaysia deka nyadi tuai rumah lalu Kuching dipilih nyadi nalan besai ngatur nya. Agi ngenang berita nya, Sarawak sesingkang besikap nyadi tuai rumah Kongres enggau Pemandang Ai Sedunya WWCE 2028 pengudah dilichin betuaika Datuk Seri Julaihi ngatur randau enggau Komiti Pengatur WWCE 2026 di Glasgow. Randau strategik nya diatur pengudah pengawa nutup Kongres Water Horizon 2025 kena Hari Empat tengah meri perati ngagai pengawa bekunsi peneleba, strategi enggau guna logistik sereta atur teknikal ungkup pengawa betikas dunya ti dipejalai International Water Association, IWA. Ku Datuk Seri Julaihi, randau nya meri peluang ngagai Sarawak meratika agi atur pengawa betikas dunya nya seraya nentuka perambu silik ungkup WWCE 2028 ti deka diatur di Kuching. Jadi kita telah mendapat bagaimana mereka nak menganjurkan persidangan tersebut, pameran tersebut, dan kita telah bertukar-tukar pandangan mana yang boleh kita ambil sebagai persediaan awal apabila Malaysia, terutama sekali Kuching, menjadi tuan rumah pada tahun 2028. Jadi kita perlu membuat persediaan awal sebab ini merupakan salah satu daripada event antarabangsa yang dianggap salah satu daripada yang terbesar yang melibatkan World Water Congress and Exhibition. Iya nyemetak madah inisiatif tumu tu beguna endar nentuka Sarawak besikap ukai semina nyadi tuai rumah tang mega nyukung juluk global ba atur ai enggau pemansang meruan. Nyadi sebagi ari inisiatif besai, Datuk Seri Julaihi madahka raban IWA udah ngangauka pengari Malaysia kelebih agi ari Sarawak ngambi bagi ba pejalai ngatur WWCE 2026. Ku iya, pengawa ngambi bagi sekali tu nyadi latih praktikal ti meri peneleba ari sukut atur teknikal enggau nitihka standard antarabansa. Sebab ini merupakan salah satu daripada persediaan awal. Lebih-lebih lagi kita perlu memastikan apa yang berlaku di Glasgow nanti kalau boleh kita perbaiki dan kita buat supaya ianya lebih berjaya di Kuching nanti sebagai tuan rumah untuk negara Malaysia. Malaysia maknanya ianya akan merangkumi selain daripada Malaysia sendiri, ianya akan mewakili ASEAN, negara-negara ASEAN dalam tahun 2028. Perandau nya mega delegate Sarawak udah bekunsi pengulih logistik tanah Kenyalang, nyengkaum infrastruktur, fasiliti, sistem pengangkut enggau kapasiti pengereja pengawa ti bisi dikena nyukung atur pengawa betikas global. Ngenang raptai penuh pengerami nutup Borneo Games Kuching BGK 2025 ti diatur di Penview Convention Centre PCC Demak. Kena Hari Lima mujur seraya nyadi pengawa besikap ke penudi sebedau pengerami nutup kena Hari Minggu tu. Raptai nya dikemataka Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Urang Dagang Sarawak, Datuk Gerald Rentap Jabu, nyengkaum simulasyen penuh atur pengawa nyengkaum penatai temuai dipebasa, belagu lagu Negaraku enggau Ibu Pertiwiku, pemerindang ngelalu, penatai sereta besampi. Nambah ke nya, tim teknikal, atur pengawa hos enggau pemerindang mega bela diatur nentuka pengerami nya ila mujur. Raptai tu mega meri perati ngagai pengawa nyua anugerah atlet pemadu manah lelaki enggau indu, mandangka video khas sereta pemerindang ti deka nyadi pematak malam nya ila. Pengerami nutup deka diatur hari Minggu tu belabuh ari pukul 8 malam lalu deka dipenyadi Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Bela datai maya raptai iya nya Direktor Unit Protokol Istiadat enggau Atur Pengawa Sarawak, Datu Hamdan Sharbini. Karnival Borneo Games Kuching BGK 2025 richah diatur di Dataran Perayaan Petra Jaya kena malam Hari Lima ngempuru mensia mayuh ngena muzik, pemakai enggau semangat begulai. Pengerami ngepun Karnival BJK 2025 nya mega dirichah enggau penatai Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang ti mega Tuai Kontijen Sarawak Datuk Doktor Ripin Lamat ti bejalai ngelingi karnival nya begulai enggau mensia mayuh. Iya mega limpang berandau enggau bala pedagang sereta nyuaka apron karnival. Muak ke malam mega majak ranchak nengah pengawa belagu ke alai bala penyereta udah belagu ari genre klasik nyentuk genre kemaya hari digembar enggau tempap jari bala pengusung. Bemacham bansal bisi dia mandangka mayuh kreativiti dagang komuniti Sarawak. Bala pengusung ulih meli ai irup, meli gari, bundle, utai tanam sereta makai bemacham pemakai. Bisi mega pengawa nyual barang kemas asil pengelandik jari ngena konsep tradisional enggau kontemporari kelimpah minyak angin digaga ngena gula apung. Karnival BGK 2025 deka terus nyadi pelasar mandangka budaya dagang enggau pengaga komuniti serarius enggau semangat belumba. Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Ripin Lamar ngelalau tim badminton Sarawak ngerebut peluang ba Borneo Games Kuching BGK 2025 ngambi bulih mayuh agi pemujur. Ku Chef de Mission CDM Kontijen Sarawak nya, pengudah mujur tim beraban lelaki bulih midul emas muak ke pagi, iya deka ke sida ti bepekit muak ke lemai mega nempa pemujur sebaka. Ku iya, pemujur tu kelai positif ngagai tim badminton Sarawak ngambi sida ulih ngetan penyulut ba kategori individu dikena nambah mayuh agi koleksyen emas. Iya madah munyi nya lebuh dirandau pemerita kena Hari Lima. Iya mega andal ke lumba sekali tu ukai semina nalan bepadan tang nyadi pelasar besai besikap napi Lumba Malaysia Sukma 2026 enggau Lumba sea 2027. Berebak enggau nya, Datuk Doktor Ripin andal ke kontijen tuai rumah ulih nyulut ba lumba bukai sepanjai hari kedua. Lalu tu berita ke penudi. Pengawa ngatur Borneo Games Kuching 2025 terus nerima timbal positif ari atlet archery ukai semina nalan bepadan tang mega peluang berega ngelala budaya kandang menua enggau bakih baru ari rantau tu. Atlet archery Kalimantan Timur, Rohani Sepia Ananda Hatta madah lumba dipasuk iya sekali tu meri peneleba berega laban nya lumba antarabansa keterubah ba luar menua iya kenyau ari ngaul diri ba lumba nya ba taun 2013. Senang, tentu senang kita kalau ibaratnya kalau di dalam negeri ke daerah orang aja kita senang menginjak, mempelajari hal baru, mengenal wilayah baru, apalagi ini ke negara orang tentu sangat-sangat berbeda ya, beda banget sama wilayah kita sendiri. Dan ya alhamdulillah di sini masih menggunakan bahasa yang sama walau sedikit berbeda, kadang agak ah ini ngomong apa nih, tapi masih sangat senang untuk terus belajar hal-hal baru di tempat orang gitu. Rohani Sepia mega muji fasiliti ti disediaka bala pengatur ungkup bala atlet chukup manah. Nangkan nya, atlet ari Wilayah Persekutuan Labuan Rizal Roslin muji penyikap pengatur ti diasai ke iya entara ti pemadu manah ti kala dipasuk iya ngelama tu. Sebelum ni lah ada juga saya geng-geng menghadiri pertandingan geng-geng lain dan ni dia pada saya rasa memang yang paling terbaik lah sebab daripada Kerajaan Negeri Sarawak saya ucapkan terima kasih. The best game. Daripada segi fasiliti, daripada tempat tidur, daripada segi makan, transportation, termasuk juga liaison officer yang sentiasa mengiringi kita dan memberi kita punya kemudahan dan apa segala yang kita berpuas hati lah kemudahan yang dibagikan oleh Sarawak. Terima kasih Kerajaan Negeri Sarawak lah. Ba penemu atlet Sarawak Jackard Lee, lumba tu peluang berega laban Borneo Games jarang diatur. Sebab status Sukan Borneo ini ialah sukan antarabangsa, bagi saya, saya nampak banyak perbezaan dengan pertandingan kebangsaan yang telah saya sertai sebelum ini. Pertama sekali, kita boleh nampak persediaan dia termasuklah latihan pusat. Ini adalah apa yang tidak pernah saya melalui sebelum ini dan cukup nampak apa pasukan Sarawak sangat memberi perhatian kepada sukan ini dan kita boleh nampak badan kita juga sangat lengkap kali ini Sukan Borneo 2025. Semua atlet selubang penemu Borneo Games mesti ditampung laban lumba tu ukai semina ngasah penau. baru tang mega ngerapit kaul bebakih serantau nengah lumba. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Doina Banci sebedau ngujungka berita aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal Ukas .sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube ungkup berita pemeru baru di Sarawak. Dikena ngujungka Buletin Ukas enggau Borneo Games Kuching 2025 hari kedua. Ukas hashtag saluran informasi rakyat.